он старает, что ли. Я сейчас Крикет тоже косо полумел, я так сейчас энергия. No vaata, vaata, tulta kameralla tänne, että mä ytetänä, eikö ole, ytetänä. Voi voi. Ai! Ai joo! Ai joo! Oi ku vaisy. Appi ku vaisy on. Ei no! Ma pean siis selle video siin tegema. Antes on selle pärast, et muidu ta ei jäta seda kolistamist. Puud üle ma saan teha. No, ma arvan, et ma ei saa. Okei. Antes juba tuleks siia poole. Tämä on kovasti aika huvittava. Mä tulen kulistamaan ja kokoitan minun korvallani. Eikö ole kriketus? Ei kulista. Anja, pidät mun leppikuus kiinni, eikö ole? Anja. Anja, pidät. Tavist pidät. Okei. Se video on, kun mä näin uudesti oma kõik vahetuselpeisillä. Mä tuon sille karjalliset sijoita. Kysytäkö multa, että jos mulla on muut puolella? Ei, mulla ei ole. Mulla on... Ja kyllä mä painin selle ka vängu siis. Okei. Nii, oota, kontrollime kõik üle. Nii, et see mul tuleks siin mugavalt hoida. Nii, see ei peaks siin olema, nüüd ei peaks üldse siin olema. Nii, teda ma vahetan. Teda ma ei vahetan. Absoluutselt. Mõtlesin, mul on üli vähe helpesse. Need on kõik mu vahetus helpesse. Mul on mõned veel. Vabulini ma ei tahaks väga vahet. Ei, me ei saa isä paikassa saada. Oi, teda ma vahetaga hiljassa, kun on se muu venna. Seda ma kõrnesti vahetan. Aga jah, kui kellegile väga meeldib babulind, nagu näiteks minu sõbradele meeldib ta väga, ja siis isegi üks mu sõber oli võnus teda vahetama kahel pesimastu. Aga ta ei leia oma EPS ühesse, nii et me ei saa enne, kui ma, oota, olge nüüd, ma olen usulik. Vähemalt ma käin kirikus ja siis me saame igakord seal oma sõbraga kukkes, tal on üli lahedal EPS-il. Ja kui te tahate chillat endale või kes see oli igastades, siis te võite vahetada, ma vasti saan selle. Ma vahetan ta selle EPS-i vastu, nii et ma vahetan, jätan selle mängust välja ja... te võite neid kõiki vahetada, aga seda vahetan absoluutselt ainult kahel pesi vastu. Ma on nii väärtuslik, ta oli nii kallis ka, et jah. Siis ma näitan veel kord seda. Mu lamp, mu laualamp on tegelikult seda kätt. Nii, kõik poisid, mul on nii vähe poisi, nii et... Neli. Ma pean teda poisik, kui teda on ripsmed. Kas mul on veel mõne pois? Mul üks oli, aga ma ei lea seda üles. Üks, kaks, kolm. Oli kus need?
Mulla oli yksi vielä, kun mä olin ensin työssä. Siis olit need neli poissi. Kirjoittaa olla, kes tahab. No kun yksi saab selle. Yksi saavad, ainult yksi saab nagu need. Ja see on põhimõtteliselt sulle mõeldud video. Krissu, ma mäetan su kanali. Praegu, siis kõik tõdrukud. Elan kõik tõdrukud. Yeah. Wow. Siis. Tema. Tema on te... Ah, see on fake. Ma ei tea, kas neid kaks on originaalid või fake, kas nad tulid peaaegu nagu koos olema, sai või juurde. Ja aga see on ka originaal, peaks olema vist. Yeah. Peaks olema originaal. Ma ei tea, kas nad on fake või originaal, aga see on täiega fake. Seda ma tean, see on fake, tal tuleb peaasest ära. Aga need siis. Siis. See on originaal. See on peaks olema originaal. Fake. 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 Originaal või fake. Originaal või fake. Originaal või fake. Ja fake. Ja, ja. Nii, siin on fake. Siin on originaalid. Nagu, ja ma panen selleks. Ja siin on nagu fake või originaalid, ma ei tea. Need peaks ka siia olema. Selle on kindlasti fake juurde. Ah, need ma ka ei tea, kas need on fake või originaalid. Ehk siis kaks originaali. Siis on siin fake'id. Ja ma ei tea, kas need on fake või originaalid. Et jah, need olid kõik mu vahetusel pesid. Ma näitan neid lõpun ka. Alustame suutamatest. Tema. Tema. Nii, on painanud siia taha. Tervo. Momster nimi on kriketus. Ladine kriketus, kriketus on ladine keeles hamster. Hadid hamster. Ma ei saa natsu olla, et see püsiks. Temale, kuna see ei püsi. Ma rääkisin eelmises videos. Ma laan selle kiiresti ülesse, see Krissu, kes sa olid, see on sulle mõeldud, see pepu. See. Oi, see ei pea kupisti. Siis tema. Ja tema. Nüüd tuleb väiksed. Ma põen riivera. Suured ja need. Okei. Kindlasti likeige ja subscribeige ja telinupule. Ja kindlasti pangeige seal kellikul peale ja kommenteerige. Okei, nii stelpest tahate. Aga ma olen nõus vahetama. Ütlen veel kord ära. Olete nagu see ja see on üks LPS. Olen ka olla nagu see ja see on üks. Väikesed on kokku nagu üks LPS. Üks, ma tasin sulle ühte asja veel näidata. Aga ma ei leia nüüd ülesse. Mul on vahetuseks ka üks minikilpkond, peaaegu nagu tema ainult, et nii väiksed, vaata nagu see jankugi. Poissi tüdruk, no tegelikult ma olen tüdrukud. Et jah, ma otsin nüüd ülesse, sest nemad on ka vahetuses. Et jah, okei, tšau!